Marka Cherry prawdopodobnie większej części użytkowników kojarzy się po prostu z przełącznikami, które finalnie znajdziemy w klawiaturach różnych innych marek. Natomiast ich oferta jest znacznie większa i znajdziemy tam również kompletne urządzenie jak to, które znajduje się obok mnie. Jest to klawiatura TKL, konkretnie G83000N RGB. Zobaczmy, co potrafi i czy warto jest w nią inwestować swoje pieniądze. Jedziemy. Zacznijmy może od ciekawostki. Segregując urządzenia z przełącznikami Cherry według ceny, to jest właśnie najtańsza klawiatura, pomijając ewentualne promocje, wyposażona w wisienki u nas. Czy najlepsza? No, zależy pod jakim względem, aczkolwiek 370 zł to z pewnością atrakcyjnie wyglądająca kwota dla osoby wertującej potencjalne opcje zakupowe, a każda kolejna obniżka będzie działała na korzyść. Co w pudełku? Cóż, tutaj nie za wiele. Klawiatura owinięta w kilka warstw czarnego papieru, broszury z informacjami i to wszystko, bo kabel nie jest odczepiany, a producent nie dokłada żadnych narzędzi do demontażu kick-upów. Nie ukrywam, że pierwszy kontakt z tą klawiaturą nie budzi jakiegoś przesadnego entuzjazmu. Przede wszystkim konstrukcja jest stosunkowo lekka, waży około 630 gramów, czuć to w dłoniach. Poza tym kabel bez oplotu, chociaż z drugiej strony dzięki temu dosyć przyjemnie układa się na biurku. No i jeszcze jedna dosyć istotna rzecz, mianowicie wszędzie, ale to wszędzie jest obecny plastik. Generalnie cała budowa G80 jest specyficzna, chociaż lepszym określeniem byłoby pewnie inna niż to, do czego duża część odbiorców jest przyzwyczajona. Dwa segmenty plastiku stanowiące górę i dół obudowy to chropowata czerń, która delikatnie odbija światło, ale zespolona zatrzaskami. Poza tym już przy pierwszym wzięciu do rąk da się zauważyć, że plastik zbiera odciski palców, a poza tym, że brakuje odrobiny sztywności i rozwiewając wszelakie zapytania, tutejsze switche osadzone są bezpośrednio na czarnym PCB, podobnie jak stabilizatory. Dodatkowy element w postaci plate'u stworzył bądź metalu tutaj nie występuje. Pod spodem natraficie na zestaw gumek stabilizujących oraz pojedynczą regulację kąta nachylenia, która działa bardzo sztywno. Natomiast muszę przyznać, że nawet jeżeli samo wykonanie, patrząc na materiały, nie powala, to spasowanie poszczególnych elementów łącznie z idealnie równo osadzonymi, zabudowanymi na bokach kick-upami tworzy ciekawy, elegancki wygląd. Czuć w tej klawiaturze nutę retro, którą przełamują wyłącznie diody RGB. Ogólnie chyba nie jest to najlepsze podświetlenie, jakie widziałem. Owszem, intensywne na pełnej mocy, ale jednocześnie da się zauważyć, dajmy na to w kolorystyce białej, wyraźne rozszczepienie barw na kick-upach. Oczywiście samym podświetleniem, jego intensywnością, trybami możecie zarządzać bezpośrednio z pozycji klawiatury, podobnie kilkoma multimediami, a cała reszta jest dostępna w aplikacji, która umożliwia Wam również konfigurację samego urządzenia i nie tylko mówiąc o połyskiwaniu w Waszych wybranych profilach, no ale możecie ustawić sobie tam makra, skróty, multimedia, zmienić odświeżanie klawiatury, które domyślnie jest na 1000 Hz. Bardzo przyjemna aplikacja, bardzo czytelna, która nie powodowała żadnych zacięć, więc jak najbardziej jestem w stanie ją docenić. Jest jeszcze jedna rzecz, którą do tej pory pominąłem, mianowicie kick-upy ABS-owe, ale z symbolami naniesionymi laserowo. Bardzo łatwo wywnioskować z tego kilka rzeczy. Po pierwsze, odciski palców czy jakieś przybrudzenia, a dalej samo błyszczenie nakładek pojawia się niesamowicie szybko. Poza tym już po chwili przestaje być ona aż tak estetyczna jak na początku przy wyjęciu z pudełka. No i dalej pokrycie z czasem gdzieniegdzie może się złuszczyć bądź zarysować. Oto nie trudno. Jest to więc odrobinę rozczarowujący dobór nakładek, bo poskąpiono double injection. Ale żeby nie było przesadnie źle, dawno nie spotkałem się z tak grubymi laserowymi ABS-ami. 1,5 mm sprawia, że pod naciskiem obecne ścianki kompletnie się nie uginają. Same symbole na każdym z kick-upów, co już w tym momencie zaznaczę, są bardzo wyraźne, dobrze zrealizowane, natomiast niestety podświetlenie nie rozchodzi się w tych kick-upach równo i widać wyraźnie ciemniejsze pola, szczególnie nocą. Stabilizatory. No tutaj akurat trzeba przyznać, siedzą bardzo sztywno, no i są przesmarowane wstępnie. Ich praca pozostaje zatem przyzwoita podczas codziennego użytkowania. Przełączniki w klawiaturze Cherry to poniekąd formalność, zgadza się. Oczywiście znajdziemy tutaj switche tego samego producenta. W moim egzemplarzu testowym pojawiły się Silent Ready, które oferują trochę cichszą pracę. Jeżeli chodzi o ich żywotność, ta deklarowana jest na poziomie 50 milionów kliknięć i w tym momencie posłuchajcie, jak ta klawiatura brzmi.
jest stosunkowo cicho. To niewątpliwie zaleta, której po switchach z kategorii Silent można oczekiwać. W końcu brakuje tego charakterystycznego stukotu w końcowej fazie, no i oczywiście za jego niwelację odpowiadają specjalne elementy wyciszające wewnątrz każdego przełącznika. Dodatkowo brak plate'a, szczególnie metalowego, dosyć dobrze odcina powstanie niepotrzebnego echa. Owszem, ono jest delikatne, natomiast nie na tyle zauważalne w porównaniu do innego modelu tego producenta z plate'em, no i tamten korpus serwował znacznie więcej dźwięku, który przemieszczał się po całej klawiaturze. Ale to, co nie jest uwydatnione poprzez budowę, wciąż w klawiaturze nie zostało zaniechane do końca. Switch jest płynny, ale przy bezpośrednim porównaniu np. z Gateronem Blackiem Silent szorstkość zdaje się być większa. Poza tym niestety zarówno kliknięcie, jak i odbicie to metaliczny akcent sprężyny. Tutaj po prostu brak plate'a sprawia, że wszystko rozchodzi się trochę inaczej, przez co przy codziennym użytkowaniu nie jest to aż tak irytujące. Na obronę jednak powiem, że mało który duży producent w tej kwestii może zaoferować coś lepszego i dajmy na to są klawiatury kosztujące 2 czy 3 razy tyle dużych marek, które brzmią o wiele gorzej. Zdarzają się wyjątki jak np. HyperX, ale to kropla w morzu Corsairów, Razerów i Steelów oraz wielu innych większych producentów. Poza tym, no co by nie mówić, są tutaj także rzeczy, za które Cherry wypadałoby pochwalić. Osadzenie każdego switcha jest wzorowe, klik pozostaje równy i nawet mając na uwadze wady akustyczne, bardzo przyjemnie się na tej klawiaturze klika. Owszem, no nie są to doznania idealne, nie są to doznania, które dorównują sprzętom spersonalizowanym i dopieszczonym z lepszymi switchami, ale w porównaniu do wybranych klawiatur z zakresu do 400 zł, których nie trzeba sprowadzać, pisanie na tym urządzeniu czy też nawet granie ma swój taki sympatyczny charakter. Być może to przez wzgląd na tą retro kompozycję, którą jest de facto próba oddania graczom nowej wersji klawiatury z lat 80. Trudno to opisać, ale czerpałem z użytkowania trochę satysfakcji, chociaż definitywnie przy dłuższym obcowaniu z tą klawiaturą zmieniłbym nakładki na coś, co po prostu zachowa świeżość nawet kosztem podświetlenia, które tak czy inaczej w niektórych miejscach jest nierównomierne. Klawiatura pozostaje mimo niższej wagi stabilna na blacie, N-key rollover działa bez zarzutu, a i na biurku produkt prezentuje się elegancko, co przy kompozycji stanowiska roboczo-gamingowego ma swoje atuty, lecz w żadnym wypadku G80 3000N TKL to nie jest ideał, który bez zawahania należałoby każdemu polecać. Przechodzimy powoli do podsumowania i w sumie jestem ciekaw, jak Wy zapatrujecie się na G80 3000N TKL. To nazwa nie jest jakoś przesadnie ciekawa do zapamiętania. W każdym razie z mojej perspektywy jest to powiew retro, powiew nostalgii, ale w trochę świeższym wydaniu. Mamy podświetlenie RGB, mamy również aplikację, no i przy okazji sam format turniejowy, chociaż uważam, że nie będzie to jakoś przesadnie popularny wybór wśród graczy. Trudno, żeby ta klawiatura stała się hitem. Jest jedna zaleta, mianowicie wciąż jest to dosyć niedrogi produkt z przełącznikami Cherry MX Silent. Oczywiście nie są to switche topowe, ale myślę, że część osób będzie zadowolona z faktu, że za te 370 zł dostaje produkt, który po wyjęciu z pudełka brzmi czy też klika całkiem sympatycznie, nie jest przesadnie głośny, chociaż ta akustyka do ideału no jeszcze trochę jej brakuje. Generalnie same plusy i minusy w zakresie tej klawiatury trochę się równoważą. Oczywiście nie będzie to najciekawszy wybór do 400 zł, jaki możecie sobie sprawić, ale jednocześnie patrząc z perspektywy wrażeń związanych z droższą klawiaturą od Cherry, mianowicie MX Board 1.0 TKL, uważam, że w tym tańszym modelu całość wypada znacznie lepiej, patrząc na stosunek ceny do jakości i właśnie pod tym kątem sądzę, że G80 3000N TKL jest chyba tym najrozsądniejszym wyborem, mówiąc o całej ofercie producenta. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co właśnie sądzicie o tym produkcie, jak Wam się podoba, no i do usłyszenia już niedługo w kolejnych nagraniach.